Garingani wa garingani, garingani kona swi pfuketana, garingani eka siku rin'wana, garingani eka Munghana Lonene FM, garingani ku ri va ni nongonoko, garingani wu nga thyiwa dzumba na mina, garingani wu va ni xiyenge lexi nge garingani hi dzumba ni vakhale, garingani ivi hi ti 21 ta November, garingani 2018, garingani ku bohiwa leswaku garingani ku ta va ni muendzi, garingani muendzi loyi garingani i Elias Baloyi. U swi twe kahle, hlangana na hina hi wa vunharhu wolowo hi twa ku ri na Elias Baloyi va le ka gondzo rinike eka nongonoko werhu hi dzumba ni vakhale eka dzumba na mina eka Munghana Lonene FM, awara 2 ku fika awara 3 hi makomba ndlela. Eka xiyanimoya xa wena. Wa yi tiva radio, wa yi tiva radio kumbe wo twa. Ndzi vone vuhle ka ndzi ku xaka ra yenu, ye kasi u ndzi dya swirhendze. Ndzi vone vuhle ka ndzi ku xaka ra yenu, ye kasi u ndzi dya swirhendze. Ndzi vona vuhle ka ndzi ku xaka ra yenu, ye kasi u ndzi dya swirhendze. Ha leswi a wu ku xaka ra wenu, ye wena. Ha leswi a wu ku xaka ra wenu, ye wena. Wa hemba exigangu xa wenu, wa hemba exigangu xa wenu. Hi ndlela leyiwani amukela ku ri ku Baloyi hi ndlela va Afrika-Dzonga 89.4 ku fika 2 minutes wa tshemba lava ku tshemba vhele hi ndlela leyiwani kahle kahle saxophone leyi nga sungula nongonoko yi chaye hi Elias Baloyi Twila studio. Hayi man, a ni nga swi langutelangi vhele leswiya. Hayi ka vanhu hinkwavo va ni nga swi tivi leswiyani mina. Baloyi mi endla yini? Hi sweswo Mabaroni. Mi swi vula yini lexiya i saxophone i yini lexiya? Saxophone. Machaya xilo xa n'wina? Hayi switsanana. I ntiyiso ni xichayani hi xona ni nga sunguli hi xona katara futhi a ni yi tivi ku fana na lexiya. Hayi mani. Na ku sweswi ni na malembe yo hindza na 30 ni nga xi xichaya. Yo. Ndawini. Hayi ndhawu tivi. Minjhani? I pfukile hi lo sa vona. Tshembisa vayingiseri ku feta va tisela Elias Baloyi ka siku ra namuntlha Afrika-Dzonga. Ku na risimu leriwa ni kombela hi nga si ya mahlweni twana risimu leriwa. Vanhwanya va manguva lava a va na nghondo hakunene, ndzi ku khombo ra mina hakunene, ndzi ku khombo ra mina hakunene, ndzi ku khombo ra mina. Ndzi ku tlanga nga ri moyeni mi ku hi hi. Why mi hlamula hi ndlela leya bava leyi? Hayi no twa ni hlamala. Ka vanhu hinkwavo va ni nga hleketi ku mi nga ringeta ku bonga hi. Ku na ku fika mi ku hi le khamba he manana. Mi byele ku ze ku nga ba nkarhi eka mhaka ya vuyimberi bya Xitsonga ku va na fashion ya ku bonga. Hi swona. A mi ringeta swona na n'wina? A ni ringeta swona na mina. Ivi ke swi bye swi tirha mara? A swi tirhangi. Ekoni swi vonile ku munhu i fanele endla leswi yena a swi tumbuluxaku. I mani Elias Baloyi? Elias Baloyi hi yena loyi a vulavulaka sweswi. Ya. Ni xeweta n'wina Baroli. Ina ka ha khensa swinene. Ni xeweta ayi ni nga va vahaxi hinkwavo va radio hinkwavo. Ni xeweta vayingiseri hinkwavo la Munghana Lonene a kotaka ku fikelela kona. Ina ka. Na va xeweta hi vito ra hosi. Elias Baloyi mina. A kaya kwini? Loko mi kumbe a kaya ri perini dyambu mi ya kwi? A kaya ni davuka a ku wayeni. Se lembe rini? Ni davuke 1940. Laha ka wayeni laha ku na xiphiqo lexiya xa nkova lowu ya hi 1940 nkova lowa wa ku ri loko u huma u ri hala ka bungeni wa ka wayeni a wu ri kona nkova lowu. Futhi a wu nyanye ngopfu. A wu nga ri leswiya, a wu nga khupukeki. Sweswi swa antswa, hambi misava yi lo hirimuka, hambi yi lo endlisa ku yini, a wu nga khupukeki. Hi 2018 wa ha ri kona nkova lowu a lava swi lunghisiwa. Eh. Yeah. Ah, futhi ni ta mi byela swin'wana lexi nga tshama xi humelela kwalaya ka nkova lowuya. Yeah. Ka ha ri khale. Hi se hi ya kuma nyama ya lexiya va ngo i phiva xo ringana na homu. Xi tsandzeka ku khupuka ku ne mpfula, xi rheta xi wela hansi, hi ze hi ya xi dlaya. Mi dya? I nyama. Mhaka vuyimbeleri ivi yi sukele kwini? Mhaka ya vuyimbeleri a yi sukela la ka xitiringo xinene lexi xi endliwa hi rihlanga. Loko ni twa tifuluti leti ti chayaka, a ni teka xitiringo lexiya ni chaya kwalomuya ka vo 54, 55. Ni ringetela ku chaya chaya hi xona. Se swi famba loko swi ya swi ya fika vhele a ni twa tifuluti ti chayiwa, loko va vuyile Magayisa na ti-grandformer. Se a swi ni tsakisa, ni rhandza ku jayiva. Se me ni chaya hi leswiya, kasi a va chayi hi swona leswiya. Se ndzeni ya swi tiva ku ri va chaya hi tifluti. 1957 ni ve ni khupuka, a ni twa ku na a Bretse va ku ku na Boy Masaka. Yeah. Se ni sungule ni huhula ni ya hala ya Bretse, kasi yena i wa le Bretse kambe a tshama a Johannesburg. Ni fambe ni ya kwahalaya, ni fika ni chomana na jaha rin'wani, a ka Makawu. Yeah. Se ri ku, ho, phela Bretse hi le ka hina. Ni ku, a hi fambi. Ni lava loyi va ngo Boy Masaka. A dume yini Boy Masaka loyi? Hi flute. Hi flute. Oh, yeah. Hi flute. Loko se ni ya fika, minkarhi ya kona ku dume yena na Lemmy Special. Oh, yeah. Yeah. Ya, ku dume vona. Se ni lava na ku ya vona leswi le leswi endliwaka kona. Va ku swi endliwa Johannesburg. And Johannesburg le a ni fambi leswo famba siku rin'we ni ya fika. Loko ni hleketa loko ni suka, a ni suka a Police. Yeah. Ni ya ni ya khwekela a Naibom. A Naibom loko la mali Yeah. Sorry, la mali yi fika ku yi helela kona, ni hela kona, ni languta ku loko xi ri le kwini. Loko ni kuma lokixi, na vutisa ku la ti duma ku kona ku nga na ti-amplifier, a ku ri na ti-amplifier nkarhi wolowo. Yeah. Va ta fika va ni tiva hi nkarhi wolowo, va tlhela va ni nyika swakudya ni tlela. Va ba le, mara tsundzuka siku leri, va va tiva kumbexana ntlawa lowu ma wu tsundzuka lowu. Na wu tsundzuka, ni The rivala Movers. vito ra wona, The ene na Movers. vona ndzeni ni performa na vona. Hayi man. The Movers, mi performa na vona? Movers. Yeah. Mi performa na vona njhani? Ku tlanga na vona kumbe mi share stage na vona? Hi share na stage. Movers, a ku ri na loyi a ni tiva hambi a nga voni. Babs Mlangeni. Oh, Babs. Loko ho fika, loko mina ni fika, tlaku, a hi, a tlhe hi endla, a ni hi n'wi huwisa. Hi fika na mina ni ku, hey, dumela ntate. I ta ku, hayi, ke ni changalela eka xibalo. Hayi, lava ni a ni tirhe na vona. Mi tirha na vona mi vula njhani baba loyi mi ku Ni vula ku, futhi wo fana na yena Babs. Yeah. Ah, hi xerile stage. Mina a ni karhi ni tlanga na lava ve ri, ni tlangile na vona. Yeah. Lero loko va ya kun'wani, minkarhi yin'wana a ni fika ni va ni ri na vona. Ene se loko mi vula sweswo, van'wani lava sweswiwani va nga ha riki kona. Yeah. Ni nga vula ku a ni swi a hi swi kota ku performa kusuka, hi suka loko hi suka Johannesburg, a hi ya vo Loistre, hi ya vo Thohoyandou, hi ya vo Phalaborwa, hi fa a hi nga vuyi kaya hi fambisa sweswo na ti-group leti. Ni yena Black Heroes. Black Heroes. Mina hi loko ni sungula group ya mina a yi ko a va ku i Soul Rhythms. Yeah. Soul Rhythms leyi a yi yimbelela ku fana na vo Babs, a ni cisetela vona vo Babs na vo na vo Mpharanyana. Vo Pharanyana. The Cannibals. Phela va ni bekile mina ka tinsimu ta mina ta Chongo. Ti kona ta vo tiko ra ka Gaza se ri hluvukile. Yeah. A ku beka vona vo Mpharanyana. Ha ke o nahana, A u nga tsala buku hi Baloyi. Afrika-Dzonga hi tshamela Elias Baloyi ka siku ra namuntlha. Yo! Ivi va kuma mpfumawulo wa n'wina wu fika wu cincarile. Loko ni yingisela tinsimu ta ku fana na va a wu na nqhondo, tinsimu ta ku fana na a ti ri na mpfumawulo wun'wani wa ku nonokanyana hi ndlela liyani. A ku ri nkarhi wa kona kumbe a ku ri nkarhi wa kona loko mi vula sweswo ni ta mi byela laha ni nga ta ni ta tlakula swilo leswiwani ni swi yisa aka switsutsuma. Se ni langutile leswi ingaku tinghoma ta hina Machangani to yima aka kambe a swi endliwa hi ku a na ni tlanga mbacanga. Se ni sungula ku vuyisa ni ku no vanhu lava a va cini kahle vo va nonoka. Se ni va khupule kusuka aka number 5. A ye ku swi ceka a ye ku mi ceka ya swi Arab. Hi yona leyi nga yi khoma la. Ingaku yo. A ni nga swi Album ya vele yi vuriwa Elias Baloyi and the Mamba Queens. Inaka ya no a mi bombile. A ku bomba ka kona leswiwani. A ku ri ku bomba ka swona. Mara vona loko langute album leyiwani va yingiseni ta mi komba kwala ka YouTube vele khoma ka nkarhi. Malevhu lama mi tsemerini kasi ni vona mi ri hi n'wina lava a ni va hi n'wina hi n'wina lava nga le xikarhi musi la. Se ntlawa lowu i wukulu mani. A ntlawa ri wukulu ngopfu. Mara ni vona munhu un'wana a nga tshama laha hansi la. Peter Hlungwani. Okay. Yeah. Okay. Mi tirha na yena ngopfu. Hlungwani? Va dyondzele ka mina. Yeah. Va hoxe njhani xandla vhele ka mhaka ya vuyimbeleri bya Elias Baloyi? Ku hoxe njhani xandla ka vuyimbeleri bya vona hi ndlela yaleyo? Ku na mhaka leyiwani. Yeah. Peter Hlungwani ku na un'wana va ngo Simon. Simon Ngoveni. A ku ri swihlanga. Ni va teka ni va trainer. Mara mi helela kwalano ku mi trainer ka Peter Hlungwani ti koho tinsimu leti nga fika tsariwa ku Elias Baloyi and the Mamba Queens. Loko yingisela u twa rito ra ra Peter Hlungwani. Hileswaku a ku ri na lomu loko hi ti endla tinsimu letiya ni nga ku futhi swi kahle hi ku a ni un'wana munhu loko hi ka hi endla swilo leswi a ri kona i mhani lava nga yima laya. Na vona va ri vatsongo. A ni yimbelerisa yena. Van'wana swi nga va tikela ma ku endla xiboho xa ku fana na xexo mi hetelela mi ku ni dyondzisa munhu loyi ivi ni heta ni n'wi hoxaka tiko ni vona ni yingisela album ya n'wina ya number 9 pandzula number 9. That's right. Ku twala rito ra Peter Hlungwani swinene ngopfu. Yeah. Mara karhi ku Elias Baloyi and the Mamba Queens. Ene kun'wana loko mi swi yingisela ni mi nga kuma ku hi rona ntsena ri fambaka a ri nga ri rona. Hayi. A ku endleka yini? Hileswaku loko yi yimbelela ne a mi kuma ku yimbelele marito yo karhi laman'wana ya yimbelele hi mina. Na ku tune ya ku yimbelela leswiya a swi ri leswi a swi huma swi ri laha mayimbelelele na ku endla yingisela ti-rhythm ta kona. Ti-rhythm mina a ni ti humesa mina ku ti nga fani na ta van'wana. Na katara na endla ku ni chaya ku yi nga fani na ya van'wana. Se hambiloko Peter Hlungwani a nga va a ve wa vunharhu kumbe wa vumune ku n'wi trainer ni tlhela ni n'wi recorder. Munhu wo sungula ku ni n'wi trainer i MC Mabasa. Wo sungula. MC Mabasa. MC Mabasa wa vumbirhi i Doctor Sithole. Yeah, Doctor Sithole. Wa mi tlule mina. Mbula Ma tsundzuka le? Ni tsundzuka sweswi mi chayaka. Kambe a ni nga ha swi tivi ku ku na swilo swo fana na sweswo. Ya. Na ku ni vona swin'wani. Ya, ku na munhu un'wana kwala ka xinepe sweswo. I mani nhloko misisi leyi? I mani kwalaho? Loyiwani? Hi yena Elias Baloyi. Ni vula hi malevhu lama se mi ya tseme nkarhi muni? Malevhu ni ta mi byela mhaka ya wona ku ri why ni ma tsemile. Ya. Loko mi heta hi malevhu mi ni byela hi ti-dress ta n'wina. Ya, ni ta vulavula. Ina. Mi ya tsemele yini? A lo basa ngopfu. A ya hlohlonya. A ya nga hlohlonya. Mhaka Mativa a hi hundzeli nyana ta vuya ka n'wina. A hi hundzeli nyana. Afrika-Dzonga ka rhumela tweet vhele ka DJ Brian Records ndlela leyiwani i dzumba ra vakhale ka Munghana Lonene FM komba ndlela Afrika-Dzonga 89.4 ku 4.2 megahertz FM. Ivi ke vito ra ntlawa lowu wa n'wina wa the Mamba Queens a ni kumbexani mi ta ku ri Elias Baloyi the Khalanga Queens, Elias Baloyi na the swo ka fana sweswo i va mani timamba letiwani swi sukela kwini swa timamba queens? Swa timamba swi sukela la aka un'wana wa mfowethu. Mfowethu lowa mina loyi a hi rhandzana swinene. Mara ni nga vula leswaku ku rhandzana ka hina a ku ri timhaka ta minkarhi yaliya ni mi byela ku a ni tlanga ti-flute. A swi kota ku ya exikolweni. Exikolweni a va ni vitana ni fika ni chaya flute loko va endle ti-concert. Ivi makumu se ke loko hi karhi hi endlisa xisweswo a ku ri a hi ri kule na le kulenyana minkarhinyana ya kona mina na lava vafowethu va ka Zitha. Se lowa mfowethu wa ka Zitha ku na lava a va ri chief mara sweswi va hi siyile. Se ku sele mfowethu Mamba. Kasi van'wani Mamba hi laha a va tirha laha. Makhayenge. Makhayenge. I vo boti ka mina lavaya. Ni vona hi nhloko leyi. Se ke ni ve ni endla mhaka ya ku ni ku aka vona ni ta tirhisa vito lera n'wina hi loko se ni vuye kaya. Se ni sungula group leyi mi twa ku yi vitaniwa ku Timamba Queens. Timamba Queens ti sungule hi 1979. Loko ka sivana Timamba Queens a ku ri Elias Baloyi ntsena? Ku sungula ku ve Sharks hi leswi swa ti flute na saxophone. A ku ri Sharks mara a swi nga vuriwi ku Baloyi. A to vuriwa tin'wana ti thyiwa Xizulu. Vanhu va jayiva hi tona. A ni nga ri kahle la. Matimba ya n'wina ku lova mani. I ntiyiso. Mi vula swona ku a swi nga tsariwi vito ra mina. Minkarhi yeleyo ni recorded loko ni nghena galo a ku ri na nkulukumba van'wana va ku Albert Ralulime. Hi ya nga byela vo Western Coast a ku ri no ku na munhu wa ka hina hala. Loko ni yime laya va ni vitana va ku hi ye Mchangani loyi va ni vitana ni ya va nyika saxophone. Loko va nyika ndhawu lava vhe va ku wa recorder wena. Afrika-Dzonga hi tshamela Elias Baloyi ka siku ra namuntlha 89.4. Va byeli vayingiseri Baloyi ku ri ya mavhengeleni la ku ya mavhengeleni hi ndlela leyiwani la ku mi komba ku hi tlanga hi tlanga njhani swinavetiso. Va byeli vayingiseri ku ri ya mavhengeleni. Hi ya mavhengeleni ha vuya sweswi ka n'wina. Baroka FC va ta khoma nyarhi hi timhondo loko va hlangana na vasirheleri va xidlodlo BZZ eka ti-semifinal ta vumbirhi ta Telkom Knockout. U ta tsuvuka ritshuri eNew Peter Mokaba Stadium loko varhurheri va gaga va dyondzisa swichudeni tinhlanga. Hala tlhelo Gavin Hunt na mathwasana ya yena va lava leswaku va fikela ti-final nakambe. Kuma ntlangu lowu wa xisiyamani thwi eka Munghana Lonene FM makomba ndlela na le ka SABC 1 hi Sonto leyi ya past 2 ni nhlikani. Wu tisiwa eka wena hi SABC Sport for the love of the game. Hi lawa mahungu ya nkoka ya humaka ya hofisi ya TV license loko Black Friday yi ri kwala kusuhi na wena kasi vona leswaku TV license ya wena yi hakeriwile hi ku hetiseka. Papalata ku khomiwa hi tingana endzhaku ka ku yima layini yo leha kumbexani loko u xava online u kuma leswaku TV license ya wena a yi hakeleriwanga. Kasi ke kuma balance ya account ya wena u nga SMS nombara ya pasi ya wena kumbe nomboro ya TV license ya wena eka nomboro 44210 nomboro nakambe 44210. SMS ku durha ntsena twana 15 cent ntsena. Loko u lava ku va u hatlisa ku kuma vuxokoxoko byin'wana u nga nghena online eka tvlic.co.za. TV license yi endla ku hambana eka ntokoto wa wena wa maxavelo ya Black Friday, made possible by you. Hey, va performer man. Un'wana ni rhumele video hambi a mi ri mucatwini hambi mi ri ndla njhani yo. Hey, switepe swa kona a ni swi tivi ku na mi swi kuma kwini switepe leswiyani ya ya ya. A swi suka kule. Mi ta nkarhi wo tani kwini ku va mi tshama mi riheza loko mi karhi mi lava ku performa? Hina loko hi lava ku performa hi tshama a hi nge risimu ra huma sweswi. Yeah. Hi tshama na rona hi ri plana ku leswi ri vulavulaka swona. Yeah. Ivi hi lava laya ku cineni before hi ya ku cineni hi lava ku ri vulavula yini. Ivi hi endla ti-sign letiya. Mi lava ku pfuna mani hi ti-sign letiya? Mi lava ku pfuna vanhu lava nga tweki ririmi? Va nga tweki ririmi kumbe vona lava vonaku loko va swi twisisa ku hi vula yini leswi hi vulaka swona. Mi tshama mi khutaziwa baba loyi mi mi tlhela mi qamba ni vona onge tin'wana ta tinsimu leti mi nga ti phinda mi ti vuyisa tin'wana mi ti vuyavuyisa ngopfu mara leri mi ri vuyisini ku endleka yini mi lo zama mi hlangana na ku khutaziwa hi munhu ku hala Joni? Swa ku khutaza ni vula ku a hi hlanganile kambe hayi ma lava mali ya n'wina na ku va hi endlela vanhu ku va nga swi rivali. Hi ku khutisiwa lobyiya i vutomi ni ri vuyise ngopfu a mihembi. Ra fika ka 3 kumbe ka 4. Rona leriwa leriwani. Sure, risimu leri mi yingisela. Hi tshame na nhenha Elias Baloyi. Vanuna va Joni, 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 lomu xitimeleni, lomu mabazini, lomu xitimeleni, lomu mabazini, lomu xitimeleni, lomu mabazini, lomu xitimeleni. Divonele, vata mikhaya botsotsi. Divonele, vata mikhaya boloko. Divonele, vata mikhaya botsotsi. Vutisi mixera muganga le fami kahle kahle kulukumba loyiwani va tirhi na vanhu vo tala swinene ngopfu kahle kahle hi ta vulavula hi swona ku hi veka nhlokomhaka ta mahungu hi lava ku twa kona kahle kahle lava nga ta ri na vona vana ku fana na va MD Xirinda vana ku fana na va Samson Mthombeni vuxaka bya vona byi yimise ku yini 2:30 Johannesburg, Midrand, Tembisa na le Alex. I think it's great, great, great. Tiviri ka 9 u kuma swo tala right now. 103.2 FM. Makombandlela. Ngingaphuka nekwelekiyane xinyenyane xi ri pfuka ni se ri cele. Ni vona mutshamo ku goka langa u nge tipfinyingi na ku vulavula hi mhaka ya MD Xirinda, u nge tipfinyingi ku va vulavula hi mhaka ya tinhena ta Xitsonga, vulavula hi mhaka ya munhu wa ku fana na Samson Mthombeni. Mi vulavula va tiva vakulukumba lava mbirhi ni nga va hlaya. Vakulukumba lava ni va tiva kahle. Loko ni ta ze mina se ni ya vuya ni vuya ka xichangani lexiya ka hina Xitsonga lexi. Ina. Hi loko ni vuyile hale kaya ku ni tshame nkarhi wo leha ni ri kwahalaya swilungwini. Ina. Loko ni vuya ni ta fika nampundzu ni sungula ni twa noti wu ka wu huwelela aka radio. Swiya se ni twa halaya hayi khona. Yi ka yi bonga halaya. Oh wow. Se ni ku kasi lomuwani ku endliwa leswi la. Se ni ku kahle. A mi nga swi tivi ku endliwa leswi la. A na ni chaya leswi ya. Swa hala swa ti-saxophone. Swa ti-saxophone. Yeah. Se ni ku ai kasi un'wana munhu na yena a nga endla ku ri ni kota ku twisisa la. Yeah. Mpharanyana loko a yimbelela leswiya hambiloko minkarhi yin'wana va pfa va ni beka ni vuye ni vona leswaku no swi ri ka yimbeleriwa mi ri vavanuna minkarhi yaleyo a ni ri ka what call yin'wana a yi vitaniwa group yin'wana yi vitaniwa Mavulindlela. Okay. A ni tlanga saxophone aka yona. Se a hi pfa hi performa hambi loko minkarhi yin'wana hi ya na mahotela hi famba na vona. Yeah. Mahotela Queens. Mahotela Queens. Khalanga why mi nga tsalanga buku ma mi nga tsali buku mara vutomi bya n'wina a swi swa n'wina kahle kahle awara leyiwani yi nge lunghi kahle kahle ku va hi vulavula hi mhaka ya vutomi bya n'wina a swi nge endli lero swi tele ngopfu swi mi nga swi endla ka mhaka ya vuyimbeleri kambe ni byeleni hikwalaho ka yini mi fika mi yi tumbeta saxophone leyiwani loko mi teka mhaka ya vuyimbeleri bya Xitsonga a mi yi a mi zenyi hi yona le mhaka yi nga endlaku ni nga ha zenyi hi yona loko se hi vonani la ni suke aka flute ni nghena ka saxophone ni tlanga saxophone ntanga vo Western Coast lava vo Ray Phiri hi vona lava ni nga tshama ngopfu na vona. Sure. Yeah, Ray Phiri va nga n'wina loyi. Hayi impela munhu loyi ni n'wi tivaka a nga sala a tlangaku sex. I nkulukumba un'wana loko vito ra yena ro ta sweswi i munhu loyi a ku pfa mukama un'wana laya ka tinsimu ta General Xirinda mi twa ku a va beka laya i vanhu lava va tlanga na mina. Se loko ni vuye la kaya ni twa ku yimbeleriwa leswiya se ni ku hayi na mina ni lava ku susa group ya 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 vanhu lava va mhani va hlavela. Se ni ya teka leswiya ni ku no ni nge ndzeni ya le leswi lowa mfowethu a nga mamba a nga dirowa na mamba laya se me ni ta vula ku group ya mina le ya xisati va cinaka i timamba queens ene ti ta ti traina ku ti fanele ti cina na swi vona lava vo ndla xilo xin'we va ku e se lava a va nga cini swona leswiya ntsena i timamba queens. That's why mina ku ni tiva ku mamba ya luma swinene se na to queens mamba queens ta cina. I yini na n'wina vuxaka bya n'wina na xiseveseve bava leyi moya ngopfu xiseveseveni kumbe mina mhaka hi leyi a ni ya ka Mtititi ni ya ka ngopfu a ku ri na mjhani un'wana na ya nga dyondza le ka mina loko nga Siya Chauke. Siya Chauke ya tshame ngopfu le mutini wa mina na vo hi lava va nga mi byela wena va rero se i dyondze mi nga hi dlaya n'wina i dyondze le mjhani luya. Hayi man se loko ni famba minkarhi yin'wana ni ya yale ni ya kuma ka Mtititi va ka va cina sweswi swa swiseveseve. Se ni ku musi vanhu lava va lavaka va endleriwa risimu se ni tshama ni ya swi plana ni vhe se ni sungula ku yimbelela mhaka ya xiseveseve ene yi va yi fike yi va hit yin'wani a yi tlanga kun'wana na kun'wana. Se swi ku endleka yini manje makumu ta-album ta n'wina sungula ku va na xiseveseve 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 ya yi ve se swi endla ku music lowu ya minkarhi ya kona yaleyo a ni famba na Peter Tinet loko hi famba hi perform Peter Tinete a hi suka la hi ze ya khoma tiport n'we mi hundzile ka mujaji mara mi nga nxeweti kasi minjhani mara hi tirho Peter Tinete mi hundza Thabani leswi ya ka Matswi hayi ntiyiso hi famba a hi ba loko hi sungula hala ya vo ve ri kwini ka Malamulele a hi ba hi ze hi ya yima a koma tiport yo ku ri ko hi tlhelako. Hayi man swi fana na loko ni ri na yo group yaliya yin'wana leyi a ni yi vula laha ya ma Black Heroes loko hi nghenile halaya no va koka ku hi nghena kaya hi ya chaya na le ka vobungeni le holweni ya ka Bungeni. Khalanga fana mi ku khoma katara leyani ni vona onge katara le khale yi tshamini layani katara hi la ku twa ku ri na kahle kahle ma yi navela kumbe mi lava ni nga yi nga yi khomi a ni swi tivi ku na ku endleka yini yi vona voneni yi tshunele kwalano Siya Chauke va vula leyiwani va yingisela Munghana le FM makomba ndlela 015 297 155 2 ka nkombo 1 8 5 5. Izumba ra makhale 1 2 3 Elias Baloyi ka Munghana le FM makomba ndlela itha xota blaze ya mina xaka ra mina kasi u ni dya swirhi ni voni ku hleka ni ku xaka ra wena kasi u ni dya swirhi ta hlevela hlavelani mani u n'wi tshinye titihlo xaka ra mina suwa ka yena u n'wi tlhavi tihlo xaka ra mina ha leswi a wu ku xaka ra wena xaka ra mina hi leswi a wu ku xaka ra wena xaka ra mina kasi xigangu xa wena xaka ra mina wa hemba hi xigangu xa wena Kuhlekani ku xaka ra yena kasi u ni dya swirhendze ni vone kuhlekani ku xaka ra yena kasi u ni dya swirhendze u lo na suka u n'wi tlhavi tihlo wa hemba hi xigangu xa wena wa hemba hi xigangu xa wena Swintuwani leswi a swi kota ku endla leswi yini yale i full C yini yaleyo i full C a mina zama nyana va ri na zama na swi tiva nyana ku ve a ni nga tlangi hi leyi ya so a mi tlanga hi yini ya acoustic a ni tlanga hi tintiho leswi no tlanga sweswi kwala mara yona a ni yi tlangi so a mi yi tova kunene ni yi tova kunene bass guitar tlangiwa na bass guitar ni tlanga a ni composer hi bass eku sunguleni swi olova njhani ku va munhu a tlanga bass a tlanga na lead swa olova swa tika hayi a swi tiki a swi tiki so vo tala a nge loko hi hi ka hi tlanga ni hleketa loko Peter ni n'wi trainile a tiva ku yima a chaya a yimbelela a tlanga na bass na bass sure un'wana wa vayimbeleri Matshwa Bemuda i ze a ku ka mina Baloyi a ni lava ku ri mativa a ni tivi mara ni ta swi kota mina leswi swi endliwaka hi Peter na ni ku hayi i nga swi kota i nga swi kota Masingi a ku mari mpela na se a ta hi endla swin'we se a yima a chaya bass a yimile a ka a yimbelela sure a ndzhaku ka masiku a ni byela ku ha swilo leswiya mana hayi na swi kota fexeni mi ti vula yini loko mi tani mi mudyondzisi mi yini mi ntlharihele vuxeni hi ku mi twa vanhu lava ma hlayaka lava nga va pfuna mi nga tlhela mi tirha na vona van'wanyana va tele ngopfu mani va tele ene mi miyerini mi lo languta so khampani a yi ni byela ku ri a ni record vanhu lava ni nga kota ku galo na yin'wana khampani ya tifilimi a va ni byela ku va nga ni nyika mali yo fika 500 and recorda vanhu ene ni va recorda Fortune Jabujaba ku ri no yer Baloyi va yi tova ka taramus heyi a hi nga tshembi va nga za va yi chaya va yi chayini na saxophone va ri mi nga humi mi nga swi byela futhi va ri okay ha no va ri no sala le endla risimu na n'wina vekiseri mi nga ni dyoha a tshikeni na xikembe mi nga ni dyohela lava yimbela kahle lavaya va na Agnes Baloyi hi ndlela liyani Khalanga ku endleka yini yo ku endleka yini ku swa ku mi swi na ku vitana album ta n'wina mi ku pantsula pantsula a mi pantsula khale ka n'wina mina a ni ri ro pantsula se kambe lexi xi nga endlaka xi ni hlohletela ku ni ku pantsula is that's why ni ku aka vuyimbeleri lebyi loko ni twe tatana Xirinda na tatana Mthombeni se so swi nga ni vuyisa ni ku hayi kasi ku na leswi na se laya loko ni ya twa vhele mina a ni ri pantsula rona se kambe loko ni ya twa dokodela a ku ximatsatsa so ni ku hayi leswi me ni nga pantsula ke me ni tona me ni ku pantsula ku ni fambisa sweswiya 015 297 Simon wala haka nuku aku hayi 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 maswiba man hayi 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 vela mi record album la hayi hayi yona alo bula mina leswiyani kasi ku wena ka mi nga tsaka siku ra mhla vela ku ri no swi kahle swini ngopfu DJ Sayido ka Magoro ka Magoro ma ku tiva ka Magoro ni tshama kona sweswi ina mi suka ka wa yini mi xave nkova luwa yi va vhela mi nga ta lungha na nkova luwa a va wu lunghisi nkova luwa kumbe mi nga tlhelela ne and xin'wana ni nga vona ku nga ku swi nga va swi nga ri kahle loko no suka ni nga vulavulanga hi general Muzka ya Muzka ya ni nga va ni nga u mi endleleni Muzka Muzka a hi swi kota ku hi va swin'we na hleketa na risimu rin'wana na ha ri hleketi hi lero yini a ku hey hi Baloyi a hi beni risimu leri nga ku ri nga va ri ri la ka a ta ku no a hi beni risimu leri hi loko ni na ni ta recorda na vo Candy n'wayin'wani na loyi Nurse Phela vo nese na khenti n'wayingwani na sweswi mi swi hlayaku laya ka vo mi te pantsola mani reriya va swi xavisela va kona laha hi vo va yimbelela vo khenti ene mi yime mi lo languta va suka lani. 015 297 va ahe minjhani laha kona minjhana hi lava lava man tatana Baloyi bava mi kwihi hi pfukile hi pfuxela vona a mi hlangana tukulu ka majokoja la mina ni sungule ku landzelela vunanga bya n'wina loko mi ta kota ku tirha na Siya Chauke hina hi n'wi tiva ku i Tutu Tutu hina hi tiva sweswo i Tutu mina ni huma ka Mtititi Lombati Siya Chauke huma ka Mtititi Apulani mara hina a ha ri tsana na nyana loko hambi mi xava vunanga bya n'wina ya byi vona ka maxava ka TV ka xigula mikhuva kwala va tatana Elias Baloyi kuma swilo swa ha tika hambi tlangela tinjombo ku ri swilo swa n'wina tatana Elias Baloyi hambi mi pfona ku senge manyupela nyana vuyani kahle kahle va rhavi lerintshwa ri tihele ra khale ku ri swilo swa n'wina swi ta kota ku famba kahle tatana Elias Baloyi na khensa vunanga lebyiwani bya n'wina ku ri kota ku kondletela hi tivona kota ku famba kahle na khensa ntukulo ka majokojo inkomu swinene ngopfu va Baloyi tihove man ma ti rhandza ne hayi hayi kana Barole mi swi kuma ku sweswo a no vutisa ku ri tihove ya hi swona swi rhandzaka ku hayi vatswari a va hi swekela ngopfu swilo sweswo se a hi swi toloveli ngopfu swa ha ri kona la ka Magoro aka Magoro a lava sweswiwani va ni hanyaka na vona va swi tiva kahle ya hi dya swona se ku na makwerhu wa mina a nga sala a nga sala a ri ku kona hana loko no tshama masiku mangani i ta sweka tihove va swi tiva ku na swi rhandza mi tirhe ngopfu ka mhaka ya entertainment industry ka mhaka ya vuyimbeleri hi ndlela leyiwani a mi vona a va mi nyika mali ya n'wina kumbe a mi nga yi kumi Baloyi swa fana na ku endleka yini a swi fana na kwala hayi kona le ku sunguleni le ku sunguleni a va nge nyika haleni a ku vulavula ntiyiso hayi ya a va hakela xivutiso leswiwani xi vutisa ngopfu loko hi sungula na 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 tinhena ta hina minkarhi yo tala ku ri ku hambana yini nkarhi wa n'wina khale wa ka khale yini na sweswiwani ku hambana yini sweswiwani loko mi langutise ka mhaka ya vuyimbeleri sweswiwani leswiya a ku ri na timhaka ta ku tikhampani ti nga nyikanyiki vanhu mali kambe loko mi tirha mi ze mi lemuka timhaka ta tikontraka na vona va kha va swi vona ku mi tirha hi ndlela yini a va mi nyika a va mi nyika ti kona tinsimu tin'wana nga ti languta ti tirha ngopfu tinsimu ta library ya hina kahle kahle library ya n'wina ya hina yi tika hi tinsimu ta n'wina Baloyi loko a mi nga swi tivi ku na risimu rin'wana nga ri vona nga ri yingisa rin'wana ra dyondzo dyondzo yi vula yini yi ri yini dyondzo la ka n'wina loko mi karhi mi lava ku byela vanhu mi lava ku byela vayingiseri mi nga tsundzuxa yini ngopfungopfu vana verhu hi mhaka ya dyondzo vana verhu mhaka yaleyo a hi rin'we ntsena risimu ra kona telenyana ya i ku ni nga vula leswaku loko ni sungule risimu kumbe ri vulavula hi dyondzo a ni yimi kwalani loko ni ya mahlweni ni tlhelela le ndzhaku ni teka mhaka ya dyondzo ni vulavula leswi a ni kotangi ku dyondza mina hayi a ni swi kotangi mhaka vatswari va fambe na ha ri ntsongo ene minkarhi ya kona a swi tika na swikolokolo leswi a swi nga kumeki se hambiswiritano ni swi vonile mina ku dyondzo hi yona leyi yi nga na yi nyikaka munhu vumundzuku lebyinene se that's why ni ku vana famba na xikolweni mi ya dyondza hi 2007 kalanga xitichi lexiwani xi mi nyika sagwadi rin'wana ra matimba swinene ngopfu ra the living legend hi 2007 a Galaga Estate loko mi kuma mahungu lama ku ri mi ya kuma sagwadi leriyani a mi ri kwini a ku endleka yini kumbe a mi dya tihove ni twe ni tsakile na nkulukumba loyi ni n'wi kumbuka hambi a nga ni twi va tele ne ni kumbuka nkulukumba n'wana lowu ngo Lulu Masilela Lulu Masilela ya Lulu Masilela tivi ni byele ba mina hi yena he a hi tlanga swin'we va ni byele yena ngopfu a hi tlanga swin'we saxophone ya hayi ni twa ni ri xikwembu xi n'wi katekisi kwalomu a nga kona loro to tala tinsimu ta general loko mi twa laya ti-saxophone leti baku laya hayi mativa loko ni n'wi hleketa no loko hi ri nkosini wa General MD Chirinda hi va va tlanga mos i kona se va na mpandla manje na mpandla mi ni vonile ni ri kona siku swinene ni ni n'wi vonile swinene a hi tlhelele ndzhaku phela sagwadi ra 2007 ku endleke yini sagwadi ni ve ni kumeka minkarhi ya kona vhela a ni nga se kuma ku twa kahle ku ku endleka yini ku endleka yini Se ni ya swi kuma ni twe ni khensa ngopfu. A ri na mali ne? Na ha swi tivi mali muni, a na ha swi tivi. Ta va dyile. Ni dyile. Loko wa swi tivi risimu leri dume ngopfu risimu leri. Risimu leri. Botisasekiso. Wo, kwalaya. Ai, mativa mara va tola ka vuyi va. Ah, tola nga vuyi. Wa mi karata ku endla DVD? Mahlupha man. Loko endla DVD. Oh. Oh, Barule. Ai, va karata. Barule. Hey, va karata man. Va ta ni hluphela yini? Ni hluphela ku leswiya hi swi vulavulaka leswi hi swi vulavulaka. Swi fanele swi vonaka. Swi vonaka. Se loko wo vulavula ku ri hi ku na le ntshaveni na le kwihi mara hi kona ntshaveni. Mara khalanga loko vhele mi famba mi hi lavisa sala, mi hi lavisa sala hi famba hi lava. Hi se a ri kuma ka gym ngalalume. Ai. Hi ri lavile sala leri va tiva hi ri lava hi lava sala. Yo, hi ya ka gym ngalalume hi lava na sala. A ku endleka loko mi yimbela risimu ra sala khalanga a mi kwatise mani? Hayi no, a nga swi twi mi tlhela mi n'wi phindha futhi. Hayi a ni yimbelela swa vutomi. Eya. Swa vutomi a ku nga ri ngopfu kambe no kombisa swa vutomi. I ta mi twa. Ivi va ri a nga swi twi munhu loyi mi ku o nga nga ni twi munhu loyi mi tlhela mi phindha futhi mi ku sala ra Xikwembu mani. Makwata mi nghena studio mi qamba hi Brian a nga mi kwatisa. Swa koteka. Hayi ni languta leswi a nga rhelaka swi khumbaka vanhu. Ya. Hayi leswi swa mina na Brian no hayi. A swi mi fikela na kan'we? No kongoma Brian. Hayi kona. Mara na sola risimu leri ra sala leriwani a mi byela mani khalanga. Sala ri vula leswiwani. A hi languteni laha. Ni vona nga ku hi nga languti tlhelo rin'we. Ya. Sweswi loko mi ka mi tirha, mi pfuka nampundzu, mi famba. Mi ya ta mbuya lava kumbe va nga mi rhandzeki va ri oye ku va ri wa tirha. Mi vuya mi khome tichekasi nyana va ku xi vuye na tichekasi. Sweswi ya no vula ngopfu hi tindlela to karhi. U komini nkarhi lowu vanhu mani u komini vana Xikwembu ku risimu nga mi nga tshama ri tlanga khalanga. A mi vulavula hi munhu n'wina vhele. Hayi no kombisa swa vutomi. Va nga ni bava yingiseri lava. Manemi. Kunjhani? I swa ka Baloyi leswi. Hayi kona ka ka mani. Hi pfukile minjhani? Hi pfukile i n'wa Elias Baloyi. I n'wa Elias Baloyi. Lowa hosi ma. Hlangana na Brian va ku Elias Baloyi. Brian a ku mina ni tiva lowa ntlhambi, se va ku hayi loyi lowa hosi. Ya le. Na khensa. Na khensa bani. Na nyungudza hi mina ku Brian a vulaka swona ni tshama ni vona DVD ya n'wina ya sala. Ya sala ka Brian ine. Ri fambiseni sala leriya. A ni vhakele Brian endlwini swi vona swilo leswi swi endliwa hi na creativity. Hey, loko va vula hi ribye ya ku komba ribye wena. Ina, wa kombiwa swilo hinkwaswo hi lexi. Hi lexi. Se vana va hina va matima sala a ni hi swona. Hi swona. Ni ya kuma kwakwa. Ni teka na picture va ni hleka vanhu loko ni phisa ni ku a mi dumile ku ni vonisa mihlolo. Ni kwakwa. Se va ku hayi wona minyawu ni ku no vana va hina va swi tivi. A va swi tivi. Hayi ntiyiso mani. Hi swona papa wona wa byala. Ni khensa. I ri murungula. A na khensa mani. Hi swona papa wona. Dankie mani. Risimu leri nga va kahle ngopfu na sweswi ra ha ri kahle a ri humi fashion risimu leriwani va nga se mi nga rivali vhele ten past three ku na nongonoko hlawuleka swinene ngopfu laha ku ta va ku ri na station manager va ta va ri la studio xa Munghana FM kambe ke hi la korisela mhaka leyiwani vayingiseri va ta ni baba a va a va tekangi vayingiseri hi mhaka swi tele mali mi ri yini vayingiseri hi minete yin'we ntsena mi ri yini a minete yin'we babalo mi fambe kahle a ni byeri ku ni ta mi khongerisa mi ta fika kahle ka Brian Records. Hi fikile. Jaha rero Brian i muprofita a ni mi byerile le nkosini ni vula nghoma leyi kusuka ka yena e le n'wi hayi mpele muprofeta. Hi xa mundzuku Brian a ya yi navetisa. Hayi khona no ingaku hayi no i muprofeta. No baba lexi na ta mi byela xona mina pelu ka ni khensa leswi mi nga tikukumuxeki mi titsongahatisaka xiswona leswi ni nga mi vonisa swona ka nkosi wa malume Chaka Mukhavele ka bungeni ka xitachi na sweswi ma ha ri xiswona malembe ma n'wina loko munhu a mi languta exikandzeni a swi fambelanga inkomu. 100. Baloyi Swi tele ngopfu ka swi vulavula swa siku ra namuntlha. Vayingiseri va tele va tsakini swinene ngopfu ku va swa ku mi te studio ka siku ra namuntlha. Ma ya mahlweni ka ku kandziyisa kumbe ku endleka yini Khalanga? A kandziyisa ko va ku hendle ku sweswi hi nga ti humesi ti ri timbirhi ku huma ya mhani ya xigodo. Oh, xigodo lexiyani. Eh. Le va ala roni ku va na xirimi mhani. Mi nga tiyisisa mhaka leyi. Va na xirimi baba loyi mhani lava. Va na xirimi. Eyewe xa tswa xigodo purasini yowe. Eyewe. Roni FM ya Zangoma ri yo boso ke Elias Baloyi. Va tirhile swinene ngopfu i principal kahle kahle ku ya hi vona. Sihle Wisani a ku ri yo nkulukumba lava vanhu kahle kahle a va tikukumuxi kambe va endle swi tele swinene ngopfu. Masungwini Oscar ku ri yo Baloyi va ye bakatara yi tlhela futhi yi twala kahle swinene ngopfu va tlhela futhi va ya mahlweni va kha va dyondzisa van'wanyana hi ndlela leyi va tlhela va nga swi beli bembele va swi bela pongo. Yo swi tele ngopfu va nga sala va ka tsona ni nga va heti ni ta vayingiseri ni ta retweeta ni ta nkarhi se wu fambini. DJ Sayito a ri nghwazi yaleyo va ka hi no mi yi twini ka siku ra namuntlha. Khalanga a famba mi ri yini hi ndlela leyiwani? Na khensa Barule, na khensa aka xitichi, ni khensa na vayingiseri hinkwavo. Ni ri December hi leyi a hi yeni hi tikhoma kahle hi ta kota ku vona swa lembe leri taka. Swi tele ngopfu vanhu lava ku swi vutisa hi nkarhi lowu ni vonirokile video. Yeyi a la tlanga saxophone futhi. A ni ta tlanga siku rin'wana ne hi fanele endla risimu swi vayingisi va swi vulaka. Afrika-Dzonga va tini studio ka siku ra namuntlha vhele Elias Baloyi hi ndlela leyi hi dzumbe na vona ka siku ra namuntlha hi ku peace, love and happiness. Hi ta vona ku ri taka vhete va hi dzumba na mani. A na ku ti-album ta vona ti nga la ntshembo ha tsundzuka ni ntirho ya hinkwato ti to mola studio Afrika-Dzonga ti ri peace, love and happiness. Studio xa mahungu va hi nyika mahungu ya 15. Nelspruit, White River, Hazyview, 89.4 FM.